ferman vardır. Şahı Devran Sultanımız Mehmet için merdi meydan vaktidir. Rahmetli Sultanımız Murat'ın hatunu Mara Hatun yakalanıp zindana atılmıştır. Büyük ve güçlü Sırbistan nasıl kurulur herkes görecek. Türkler gelecek, tahtını başına geçirecek. Vazife için hazır olun yiğitler. Derhal savaş düzeni al. Bu en büyük afımız olacak. Size adaletin sultanı Mehmet Han'ın selamlarını getirdik. Cihan Fatih'ini topraklarımıza bekliyoruz. Büyük Akıncı Konur Alp. Sonunda kafese girdin ha? Kalbinize girdik. Bir gün bir akıncı kelleni almak için çıka gelir. Sen de kimsin? Adaletin kılıcı. Ben Kral Lazar. Sultan Mehmet'in kafatasından şarap içmeden ölmeyeceğim. Bu topraklarda tek bir Türk kalmayacak. İntikam benimle olsun. Akıncı nasıl olunur? Eline, beline ve diline sahip olacaksın. Ben de Türk olacağım. Allahu Ekber! Türkler geliyor! Tuzak kuranların en hayırlısı aşkına. En nicelik vaktidir.